Bizde basan ansağan keremetti. Ауылымнан адамдар неге кетті? Мен де досым екенін байқамаппын, гүлге өлең оқыған көбелепті. Арманым ғой алысқа аттандырған. Атанамды сағынам, шаттандырған. Жи ойлаймын жазира даламды да ит жүгіртіп құс салған, қақпан құрған. Тауларымды түсімде көп көремін. Әлесімде тұлпарды ерттегенім. Эверестің еркесі болатындай ажалсыз бір жыр жазсам деп келемін. Ауылым-ау, сен десе сезім дара, бүлдірлігім, бейне бір көзім қара, қазір анау ай жақын сияқты ғой, бірақ жүрек ішінде өзім ғана. Ауырлығын азаптың көтерсе адам, арманына жан бітер, отан саған, ақсақал атаны балталаштың, бала болып, қайтадан жетем саған.